Энди кел, ма бу джолда, джарсыуну юсюнден да бир айтайыкъ. Джолда малла кёп кере машина тюбюне тюшгенлери болады. Мал, ол малды. Ол сагъыш эте билмейди. Джолгъа чыгъаргъа джарамайды. Къайдам, адамла ачыргъа, ёлюрге боллукъла деб. Аны иеси сагъыш этерге керек. Мал алай эсенг, ат алай эсенг, эки джанынча алагъа къара. Алгъын заманлада, ма Союзну заманы эсимдеди мени, Совет Союзну заманы. Мен гитчечигим ол сагъатда. Къарагъан эте эдиле аллай затха. Бир да кючлю къарай эдиле. Андан сора кърал чачылды, андан сора гудучула чыкъдыла. Мал урлаучу. Эсиме тюшюреме да, къалай иги эди ол сагъатда. Къоркъгъан эте эдиле адамла кече сайын ийиб къояргъа малларын, джыйгъан эте эдиле. Атларын да, ийнеклерин да джыйгъан эте эдиле. Бюгюн кюнде, шукур Аллахха, къайдам, дин да болушхан болур, полиция да маджалыракъ ишлей болур ол сагъатда. Мал урлагъан джокъну орнунда болуб къалгъан. Алай а не кёребиз? Мен кесим 3-4 джыл мындан алгъа 100 мингнге джууукъ бергенме иномаркамы ма чачханымда, ма терезени къыйырында. Иеси табылмады ол малны. Къызыу да бармайма, къарнашым. 40-мы барайым, 50-ми барайым. Былай ашхан болгъан эди да. Ма алай чыкъды да къалды аллыма ийнек. Чачдым машинамы. Ала харип алай сагъыш этелле, билмей къалса деб. Ийнек кетген эди кесини джумушларына, меннге да эрши бурчлу къараб. Аны иеси алай сагъыш этеди, а, билмей къалгъанды да, кеси этер деб. Неда атны урдула, а, билмей къалса, атны юсюне джазылыб турмайды да, аны аты болгъан. Алай а адам эм биринчи Аллахдан къоркъургъа керек. Полициядан тюл, адамла аман айталла деб тюл, Аллахдан къоркъургъа керек. Къыяма кюн мен не джууаб берликме ол джарсыгъан адамгъа деб. Ангылаймысыз? Кёб болмай джылкъыны ичине кирирге аз-буз къалдым. Танг аласында бара тура эдим. Аллах сакълагъан эди, акъырын бара тура эдим. Былтырмы эди, буруннгу джылмы эди, Мараны ичинде къара атла, бизде кёбюсюне къара атла болады, алай джолда джылкъы сюеб. Аланы ичине кириб кетерге аз къалдым, насыбха бир 60 бара тура эдим. Ой да ой, аллай неме. А ненча адам ёледи, ненча адам сакъат болады, ненча адам джарсыйды. Ол адамгъа сени атынг аны сакъат этгенден сора, сени ачханг да керек тюл, сени кечмеклигинг да керек тюл. Ол мындан ары калекады, сакъатды. Къалай ангыламайсыз аны? Къалай уялмайсыз адамладан? Аллахдан къалай къоркъмайсыз? Мен сейирсиннген этеме. Алай джашаргъа керекбиз. Аллах нени да кёрюб турады, нени да эшитиб турады. Къыяма кюн джууаб берликбиз деб. Алай джашаргъа керекбиз да, муслиманла эсек. Мен аллай затланы кёргенме, бир элден, ма алай атмы эди, ийнекми эди, унутуракъ болгъанма. Башха адам ма алай машина бла бара тургъанлай, ол элден башха машина ийнекни уруб, ма аны машинасыны юсюне атыб, ол джаш ёлюб да къалды. Бир элчилелле. Сен аны анасыны кёзюне къалай къарарыкъса артдан? Сен аны ёксюз къалгъан сабийлерине къалай къарарыкъса кёзлерине? Юй бийчесине не деб айтырыкъса? Къалай сагъыш этмейсе аны? Сен сабийлени ёксюз къояса. Не ючюн? Пиченим азыракъ кетер деб. Мюрзеуюм азыракъ кетер деб. Ма аллай затла ючюннге биреу сакъат болуб ёлген этеди. А къачан тохтарыкъды бу зат? Къачан къайгъылы болуб башларыкъбыз бир-бирибизге, бир айтыгъыз. Ким болса да тышындан келиб, биягъылай оноуму этерикди? Тохтатыгъыз, къарачайлыла, бу затны. Малкъарда да барды ол джарсыу. Ийнаныгъыз. Сора ма алай айталла бир-бирле. Да ол малды да ангыламайды, джолгъа чыгъаргъа джарамагъан. А иеси мал тюл шой. Иеси сагъыш эте биледи да. Малымды, кече чыкъса не боллукъду деб. Ийнекни хоть былай немеси, джюню джылтырагъан этеди, фаралары урса, бир кесек кёрюннген этеди. Ол кеси да чабыб чыкъмайды джолгъа. А ат кёбюсюне джарыкъгъа чабыб чыгъады, аны ол къарауз тору атла, къара атла, алай уллу джылтырамайла, тюклери кёрюнмейле. Ма бирсикюн эртденбла Хурзукга бара тура эдим, къууаннган этдим, терезе къыйырында кёргенимде, алты-джети тай боюнларына джылтырагъан къарангыда немеле, боюнлукъла тагъылыб тура эди. Къыйын зат тюлдю алай этерге. Биз аны кёрген этерикбиз, акъырын боллукъбуз ол сагъат. Андан сора айтырым, атлыла, атлыла, ма атны юсюнде барасыз да, кёбюсюне къара киесиз, неда камуфляж киесиз. Джанларым, кёзлерим, мен ма Кавказскийни къатына бара тура эдим кече, бек илгеннгенем. Ма алай атлы бара тура эди да, къара ат да, къап-къара кийиниб, джол джанында, урургъа да аз къалгъан эди. Кече ол немеле, шофёрланы затны биргелерине болургъа керекди. Аллай, былай дженгсизчикле барла, сары кибик, джашил кибик. Кече фара урса джаннган этеди. Аллай да бир кийигиз. 100 сом табыллыкъ болур, не хурджунугъузда, Аллах айтса. 1000 сом огъанакъ болсун. Ол сеннге да игиди, меннге да игиди. Мен да артдан сюдлюк боллукъ тюлме сени уруб, сакъат этиб, неда ёлтюрюб. Сен да ох деб саулугъунг бла джашарыкъса кёб джылланы мындан ары да, Аллах айтса. Мен сени узакъдан кёрлюкме. Келигиз, сакъ бир болайыкъ бир-бирибизге, муслиман миллетбиз да. Келигиз, аллайлагъа эс бир бёлейик. Ол тынч затлалла. Аланы этсек, аллай джарсыуларыбыз тохтагъан этеди.